ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. барномаи иттилоотии ахбору бо тозатарин хабару гузоришҳо аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо менамоем. бинандаҳои азиз, дар студия бо шумо Ёрмуҳаммад Самадов ва Мадина Назарова. имрӯз дар вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон вобаста ба раёсати ҷумҳурии Тоҷикистон дар созмони ҳамкории Шанхай дар солҳои 2020-2021 ва чорабиниҳое ки дар давраи раёсати ҷумҳурии Тоҷикистон дар созмони ҳамкории Шанхай ба нақша гирифта шудаанд, нишасти матбуотӣ баргузор гардид. дар нишаст ҳадафҳои асосии раёсати ҷумҳурии Тоҷикистон дар созмони ҳамкории Шанхай ки аъзои таҳкими дӯстӣ, ҳамҷавории нек байни давлатҳои аъзо, саҳми амният ва субот дар минтақа, густариши ҳамкориҳо дар соҳаҳои тиҷоратӣ, иқтисодӣ, фарҳангӣ ва гуманитарӣ, таҳкими эътибор ва мавқеи байналмилалии давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхайро фаро мегирад, таъкид карда шуд. раёсати ҷумҳурии Тоҷикистон дар созмони ҳамкории Шанхай ба 20-солагии таъсис ёфтани созмони ҳамкории Шанхай рост меояд. иттилоъ дода шуд ки раёсати Тоҷикистон дар созмони ҳамкории Шанхай таҳти шиёри 20 соли созмони ҳамкории Шанхай ҳамкорӣ баҳри субот ва шукуфоӣ анҷом дода мешавад. таъкид гардид ки ба мақсади татбиқи ҳадафҳои консепсияи раёсати ҷумҳурии Тоҷикистон дар созмони ҳамкории Шанхай аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тасдиқ гардида, дар асоси он нақшаи чорабиниҳои асосӣ ва нақшаи чорабиниҳои дохили давлатӣ таҳия шудаанд. дар давраи раёсати Тоҷикистон дар созмони ҳамкории Шанхай дар Тоҷикистон баргузории маҷмӯи чорабиниҳои гуногун, аз ҷумла баргузории ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳо, ҷаласаи шӯрои вазирони корҳои хориҷӣ, вохӯрии котибони шӯроҳои амниятии давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай, ҷаласаи раёсати шӯрои корӣ, форуми иқтисодӣ ва як қатор чорабиниҳои дигар пешбинӣ шудааст. барномаи ахборро идома медиҳем. худшиносиву худогоҳии миллӣ аз омилҳои муҳими арҷгузорӣ ба дастовардҳои даврони соҳибистиқлолӣ ба шумор рафта, барои бунёди ҷомеаи пешрафтаву мутараққӣ замина мегузорад. маҳз бо назардошти зуҳури тамоюлҳои ҷаҳони имрӯза, тақвияти ҳисси ватандӯстиву хештаншиносӣ дар ҳифзи арзишҳои миллӣ, аз ҷумла истиқлоли давлатӣ нақши муҳим хоҳад дошт. шарҳи ҳамкорони мо. бо дарки муҳимияти худшиносиву худогоҳии миллӣ ва дар ин замина саҳмгузорӣ дар ободониву пешрафти мамлакат, имрӯз ҳар як фарди ҷомеа бо азму иродаи созанда мавқеъ ва ҷойгоҳи хос дошта, ин раванд дар таҳкими пояҳои давлатдорӣ ва ҳифзи музаффариятҳои даврони соҳибистиқлолӣ нақши асосӣ дорад. дар шароити ҷаҳонишавӣ зуҳур кардани хатару таҳдидҳои замони муосир, ҳисси худшиносии миллии қишрҳои ҷомеа бо роҳҳои босамару натиҷабахш бо такя ба анъанаву суннатҳои неки ниёгон тақвият ёфтааст, ки аз тадбирҳои муассиру саривақтӣ ба шумор меравад. اگر انسان خودشناس باشد، اگر معرفت کاملی سیاسی داشته باشد، معرفت کاملی تاریخی داشته باشد، نوابسته به اینه که در دنیا چی جریان ها هست، چی گروه ها هست، چی تمایل ها هست، او میتواند از هستی خود دفاع کند، از هستی معنوی خود دفاع کند، از واقعیت ارزشی ملی خود دفاع کند. همه این هم وابستگی دارد به معرفت انسان. اگر انسان ها صاحب معرفت باشند، با وجود جهانی شوی، تهاجم فرهنگی، تمدن های دیگر، آنها به یگان گروه داده نمیشن، چون که او از واقعیت هستی خود آگاهی دارد. انا آگاهی داشتن از واقعیت هستی خود، از واقعیت تاریخی خود، ملی خود، ارزش‌های ملی خود، این هیچگاه راه نمیدهد که انسان مثلا از بحر ارزش‌های ملی بگذرد. در همین جدم خودشناسی ملی نقش می‌بازد. имрӯз дар ҳама самтҳои ҳаёти ҷомеа бо арзгузорӣ ба гузаштаи пурифтихор ва истифода аз имконоти мусоид, тадбирҳои гуногуни маърифативу фарҳангӣ роҳандозӣ мегардад, ки ин ташаббусҳо ба баландбардоштани сатҳи маънавияти аҳли ҷомеа бахусус насли наврасу ҷавони мамлакат заминаи боэътимод мегузорад. кули мардуми мо дарк карданд ки истиқлолият чист, озодӣ чист و این استقلالیت آزادی را طی 10 سالهای اخیر خوبتر درک کردن، به این خاطر که وقتی کشور ما رو به ترقی دارد. تاجیکستان در طول یک مدت خیلی کوتاه در زمان استقلالیت به دست آورد، این علاقه کامیابی است و هر فردی آگاه باید خلاصه بردارد که همه آنچه که ما امروز داریم، همه این از با شرافت صاحب استقلالی ما است. امروز خاصه نسل جوان درک کرده است ماهیت استقلالیت را. مرحله هست که انسان ها باید در تلاش باشند، انسان ها باید تشبثکار باشند و همه آبادکار باشند،
یعنی دستی به دست داده یک کشور رو باید آباد کنیم. رشد باثبات و بی‌سابقه کارهای آبادانی و سازندگی در یک دوره کوتاهی صاحب استقلالی در ساحات مختلف محض در نتیجه به همایی و متحدی از احساس بلند وطن‌دوستی و خویشتن‌شناسی منشأ می‌گیرد و این روند در جامعه سال از سال گسترش پیدا می‌کند. برای آینده باز هم با سعادت و شکوفایی مملکت و فراهم ساختن زمینه‌های رشد امکانات فراوان موجود است که تنها با راه تحکیم خودشناسی و خودآگاهی ملی و حس بلند وطن‌دوستی به این موفقیت‌های بیشتر نائل خواهیم شد. با استقبال جشن 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان با پیشنهاد پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان کتاب تاجیکان اکادمیک باباجان غفورов بازنشر گردیده به هر یک خانواده تاجیک همچون تحفه از نام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان دسترس کرده می شود. ساکنان ولایت ختلان این تشبوس وطندوستانه حکومت جمهوری تاجیکستان را گرم استقبال کرده آن را در شناخت هویت هر یک فرد تاجیک پر ارزش ارزیابی می کنند. گزارش خبرنگاران ما. در جمهوری تاجیکستان بیشتر از 1,600,000 نسخه کتاب تاریخی تاجیکان باباجان غفورov نشر شده است و قرار است که این شاه اثر علامه تاجیک همچون ارمغان جشنی از نام پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان به هر یک خانواده مملکت تقدیم گردد. ساکنان ولایت ختلان این تشبوس وطندوستانه سرور دولت تاجیکستان را گرم استقبال کرده دسترس گردیدن این اثر فراگیر تاریخ گذشته خلق تاجیک را موجب به درک خودشناسی و خودآگاهی مردم سربلند سرزمین خاصه نورسان و جوانان معنیداد میکنند. آگاه بودن از تاریخ فرهنگ و تاریخ سیاسی خلق خود این وظیفه جانی هر یک شهروند جمهوری تاجیکستان است. بنابراین اقدام های جناب عالی پرزیدنت کشور محترم آقای رحمان را عاید تقسیمات کتاب تاجیکان باباجان غفورov ما سر وقتی و خیلی مهم حساب میکنیم. باید امروز هر یک شهروند جمهوری تاجیکستان از تاریخ دولتداری ما از دوره قدیم از دوره آریایی که دوره ساسانیان سامانیان که تاریخ خلق ما را در بر میگیرد و باباجان غفورov توانسته است این تاریخ خلق ما را در یک کتاب مجموعی در اساس دلیل های علمی به چاپ رساند. امروز برای ما همچون یکی از کتاب های سرمیزی به حساب می روند. واقعا هم خویشتن‌شناسی مردم تاجیک تاریخی طولانی دارد و آن از گذشته دور بهره میگیرد. راجع بر راه تعیین نموده روزگار تاجیکان کتاب تاجیکان باباجان غفورov صحیفه تازه را باز کرد. واقعا هم با مطالعه کتاب تاجیکان ملت سربلند تاجیک از آل خود آشنایی پیدا کرده از نفوذ امروز ملت و دولت افتخار خواهند کرد. تاریخ پر افتخار خلق تاجیک در شاه اثر باباجان غفورov کتاب تاجیکان با سند و دلیل های مشخص اشاره شده راه تشکلیابی آن دوران زندگی ملت را تجسم می‌کند. اثر مذکور سراسر تاریخ پرغناوت، احساس وطن پرستی و انسان دوستی و افکار خودشناسی را فراگیر بوده همچون میراث گرانبهای تاجیکان دانسته می شود. مردم در آرزوی دسترس کردن این اثر بزرگی باباجان غفور بودند. با تشبوس جناب عالی در عرفه جشن 30 سالگی این کتاب به تمام عائله های مردم تاجیکستان تقسیم کرده می شود. باعث سرفرازی ما و باعث خوشنودی هر یک خاندان می شود. ساکنان ولایت ختلان از این ابتکارات خاص سرور دولت تاجیکستان محترم امامعلی رحمان اظهار قناعتمندی می کنند، زیرا محض با دسترسی پیدا کردن و مطالعه نمودن کتاب مذکور از دوره های رنگین روزگار تاجیکان واقف می گردند که به شبهه حس خویشتن‌شناسی و وطن پروری آنها را زیاده می گرداند. عبدالرزاق عزیز و عبدالله قادر، ولایت ختلان، اخبار. آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است که مدت 2 سال است برگزار کرده می شود. واقعا هم برای کشف چهره های نادر کتابخوان فرهنگ دوستدار و صاحب فضل باعث گردید که از دوردستترین مناطق کشور آنها را برای هموطنان معرفی نماید. گزارش فرهادی رحمت از ناحیه عینی. رخشانا افضلزاده زاده یکی از دهات دوردستترین کوهستان ناحیه عینی می باشد و در صنف دهم مؤسسه تحصیلات میانه عمومی 16 دهه شبکی بالا تحصیل می کند. مؤسسه تعلیمی مذکور از مؤسسه های پیشقدم ناحیه به شمار می رود و رخشانا از میان خوانندگان همین مؤسسه تعلیمی در آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است اشتراک کرد و در دوره نهایی از نامیناسیون خواندن و ازبر نمودن آثار و اشعار ادیبان ادبیات کلاسیک تاجیک جای دوم را سزاوار گردید. آینه نگاهم
جولانی ناز سر کن اندیشه مختصر کن شرح اینقدر ندارد. رخشانه از خورده به کتاب و کتابخانه میل و رغبتی به اندازه داشت و به گفته آموزگارانش که از موفقیت شاگردشان امروز افتخارمندند، هنوز از دوره به مکتب آمدنش منتظم از کتابخانه مکتب کتاب‌های پسندیده‌اش را جستجو می‌کرد و پیوسته مطالعه آثار بدیعی را شغل دوست‌داشته‌اش قرار می‌داد. رخشانه گفتیم استعدادی فوق‌العاده دارد، یعنی او حسن خطی زیبا دارد. استعداد دیگرش این است که رسم کشی، یعنی استعدادی رسومی نیز دارد. آزمون فروغ صبحی دانای کتاب است که مدتی 2 سال است راه اندازی گردیده. واقعا هم برای کشف چنین چهره‌های نادر و کتابخوان و فرهنگ دوستار صاحب فضل باعث کرد از دوردستترین مناطق کشور آنها را برای هموطنان معرفی کرد. من سراول منتداری خیش را به اساسگذاری صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان رسانیده گفتنیم که زحمت و تلاش‌های این مرد خردمند بهر ما نورسان و جوانان بسا زیاد است. رخشانه به گفته آموزگارانش به استثنای فن‌های گومانیتری به فن‌های دقیق از جمله به فن بیولوژی مهری به اندازه دارد و در دور نهایی المپیاد خوانندگان از این فن جای اول را صاحب گشته است. امروز خیلی خرسند هستم که با ابتکار و پیشنهاد پیشوای ملت سرور دولت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امام علی رحمان 20 ساله آموزش فن‌های طبیعت شناسی و دقیق پیشنهاد کرده شده است. از همین رو ما خیلی شاد هستیم و این پیشنهاد سرور دولت را پیشه خود کرده برای باز هم رشد دادن و نمو دادن و عموما تربیت کردن خوانندگان شاگردان خود برای آموختن این فنها خیلی دقتی زیاد میدیم. از آن جمله این شاگرد ما که رخشانه برابر آموزش فن زبان ادبیات و اشتراکش در آزمون جمهوریوی فروغ صبحی دانایی کتاب است که جای نمایان و افتخاری را گرفت. برابر این با فنهای دقیق خیلی شوق و رغبت دارد، از آن جمله با فن بیولوژی. محض چنین مناسبت به کتاب بود که تالیف کتاب‌ها در هر دوره تاریخی رو به افزایش نهاده است. اهل علم و ادب برای آنکه طلبات مردم کتابخوان را قانع گردانند برای نوشتن کتاب‌های گوناگون مضمون علمی و ادبی پرداختند. برنامه اخبار را ادامه دهیم. بینندگان گرامی، با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان برای زمستان گذرانی به ساحه‌های اجتماعی ناحیه‌های میر سعید علی حمدانی و فرخار به طور رایگان انگشت دسترس کرده شد. موضوع را همکاران ما سید جعفری محمدعلی و خورشید نادرخان ادامه می‌دهند. دوره زمستان امساله که نسبتاً سرد و طولانی پیشگویی کرده می شود، برای فعالیت منتظم و ثمره‌بخش در این دوره با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان به مؤسسه‌های ساحه اجتماعی از جمله ساحه معارف و تندرستی ناحیه میر سعید علی حمدانی به طور رایگان انگشت خوشصفت دسترس کرده شد. ما معرفچیان ناحیه منتداری خود را به اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان بیان می‌نماییم، چون که در فصل سرما با طریق رایگان انگشت وارد گشت. انگشت را با 5 مؤسسه تعلیم و 4 مؤسسه تا مکتبی دسترس می‌نماییم و باوری داریم که فصل سرما به یگان مشکلات پس سر می‌گردد. در ناحیه میر سعید علی حمدانی در ساختار بیمارخانه مرکزی بیمارخانه‌های منطقوی نیز در جماعت‌های دهاتی ناحیه عمل می‌کند. اصحاب انگشت دسترس شده در قطار این مؤسسه‌های طبی، بنگاه و مرکزهای سلامتی نیز به قدر لازمه با انگشت تامین کرده می‌شود. در ساختار مؤسسه کمک اولیه طبی سنتری ناحیه یک مرکز سلامتی ناحیه، 20 مرکز سلامتی دهاتی و 23 بنگاه طبی عمل می‌کند. ما انگشت دسترس نموده را سر وقت با مرکزهای سلامتی دهاتی و بنگاه طبی برای گذراندن زمستانی در پیش اومده مصرف میکنیم. در ناحیه فرخار نیز به هر یک مؤسسه تعلیمی و مؤسسه‌های تا مکتبی با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان برای دوره زمستان امساله به قدر لازمه به طور رایگان انگشت دسترس کرده شده است. برای دوره زمستان سالهای 2020 و 2021 طبق نقشه 984 تا انگشت و 1358 کوبیزوم ذخیره کرده شده است. با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان علاوه باز 80 تن انگشت خوشصفت به طور رایگان به مؤسسه‌های تعلیمی ناحیه دسترس کرده شد. ما معرفچیان ناحیه فرخار منتداری خود را به اساسگذار صلح و وحدت پیشوای ملت پرزیدنت کشور محترم امام علی رحمان میرسانیم که در این روزهای سردی زمستان مؤسسه‌های تعلیمی ناحیه را با انگشت رایگان تامین کرد.
در مؤسسه تاسیسات میانه رقم 7 نویه اعصاب انگشت دسترس شده نقشه ذخیره این نانگوی سوزشواری بر زیاد تامین گردیده است. در مؤسسه تاسیسات میانه رقم 7 نویه فرخور با بقیه سالهای گذشته 7 تن انگشت ذخیره داریم. امروز خوشبختانه با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان با قدر لازمه باز انگشت خوشصفت وارد نمودند. در تمام مؤسسه‌های تعلیمی و دیگر انشاءات ساحه اجتماعی نویه امروزها برای عاقلانه و صرفه‌کارانه استفاده بردن نیروی برق گرمیدهی پوره با مواد سوزشواری برای مانده شده است. به طور رایگان دسترس شدن انگشت در این روزها مشکلات تامینات گرمیدهی را که در اکثر مؤسسه‌ها با استفاده از نیروی برق صورت می‌گرفت برطرف ساخته همزمان امکان فراهم می‌آورد که دوره زمستان امسال در سطح ضروری گذرانیده شود. با مقصد صرفه‌کارانه استفاده بردن نیروی برق ساکنان شهر و ناحیه‌های ولایت مختار کوهستانی بدخشان بیشتر از فروزانک‌های کم مصرف استفاده می‌نمایند. کارمندان شبکه‌های برق روشنکنانی راه‌های مرکزی شهر خاروق را با فروزانک‌های کم مصرف 150 تا 400 وات و 40 تا 125 وات عوض می‌نمایند که در صرفه برق مساعدت می‌کند. گزارش تاج‌نیسای فیض‌الله بیگ از شهر خاروق. равшанкунонии шаҳри хоруқ яке аз барномаҳои муҳим дар самти рушду нумои маркази вилоят шаҳри хоруқ ба ҳисоб меравад. амалишавии ин барнома баҳри таъмини рӯшноии маркази маъмурии вилоят шаҳри хоруқ ва инъикоси зебогӣ ба роҳ монда шудааст. равшанкунонии шаҳри хоруқ имрӯзҳо тақозои замон буда баҳри рафтуомади шабонаи пиёдагардон ва воситаҳои нақлиёт муҳимма нидод мегардад. бо мақсади иҷрои нақша чорабинои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон оид ба сафаркорона истифода бурдани қувваи барқ имрӯзо аз тараф хоҷагии манзилии коммуналии шаҳри хоруқ дар шаҳри хоруқ қариб 150 адад фурӯзонакҳои каммасрафи деводор васле гардиданд. фурӯзонакҳои мавҷуд буда қариб 300 ватт қувваи барқро истеъмол менамуданд ва фурӯзонакҳои нави деводор 150 ватт қувваи барқро истеъмол мекунанд. با این مقصد در تمام محله‌های شهر خاروق فروزانک‌های کم مصرف دیودور وصل کرده میشوند. баҳри аз байн бурдани шиддати истифодаи нерӯи барқ дар ин лаҳзаву соат ва бо ҳадафи сарфакоронаву сариштакорона истифода бурдани он фурӯзонакҳои истифодашаванда бо нави дигари фурӯзонакҳои каммасраф иваз карда мешаванд. кормандони корхонаи хоҷагии манзиливу коммуналии шаҳри хоруқ ҳамарӯза бо истифода аз техника ва мутахассисони кордон фурӯзонакҳоро иваз намуда истоданд. фурӯзонакҳои ҳозирае ки мо васл мекунем ин равшанокияшон нисбат ба фурӯзонакҳои пештарак қариб 5-6% зиёдтар аст. бояд гуфт ки тибқи талаботи муқарраршуда барои равшанкунонии кӯчаҳои асосии шаҳри хоруқ фурӯзонакҳои аз 150 то 400 ватт истифода бурда мешавад. барои равшанкунонии шабонаи пасткӯчаҳо бошад фурӯзонакҳои дорои иқтидори камтар яъне аз 40 то 125 ватт истифода бурда мешавад. айни замон дар шаҳри хоруқ насби фурӯзонакҳои диоддори 150 ватта ба роҳ монда шудааст. то таҷлили сазовор аз ҷашни 30-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон тибқи нақша равшанкунонии тамоми маҳаллаҳои шаҳри хоруқ бо фурӯзонакҳои каммасрафи диоддор дар назар дошта шудааст. тоҷинисои файзулло бек, муборакшои рустам барои барномаи ахбор аз шаҳри хоруқ. сарчашмаи асосии истеҳсоли нерӯи барқ дар ҷумҳурии тоҷикистон об ва сарчашмаҳои обӣ мебошад. сардии ҳаво ва мавсими камобӣ аз ҳар як сокини мамлакат масъулияти баланди шаҳрвандӣ ва истифодаи мақсадноки нерӯи барқро тақозо мекунад. вобаста ба ҳолати ҷойдошта мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи лахш корҳои ташвиқотию тарғиботиро миёни аҳолӣ тақвият бахшида дар ҳудуди ноҳия 40 нуқтаи фурӯши ангишт ва дигар маводи сӯхт ташкил карда шудааст. самандар искандарзода мавзӯъро пайгирӣ намудааст. ноҳияи лахш яке аз ноҳияҳои кӯҳистони ҷумҳурии тоҷикистон ба ҳисоб рафта имрӯзҳо сардии ҳаво дар ин ноҳияи мамлакат беш аз 10 дараҷаро ташкил медиҳад. бо мақсади сарфакорона истифода бурдани нерӯи барқ ҳамарӯза аз ҷониби гурӯҳҳои корӣ корҳои фаҳмондадиҳӣ миёни аҳолӣ ба роҳ монда шуда имкониятҳо мақсаднок истифода мешаванд. дар асоси муроҷиатномаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва муроҷиатномаи барқи тоҷик дар ноҳияи лахш вобаста ба сарфакорона истифода бурдани нерӯи барқ нақша чорабиниҳо тартиб дода шуда аз тарафи кормандони мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳия ва роҳбарони ташкилоту муассисаҳо гурӯҳҳо ташкил карда шуда моҳияти ин муроҷиатномаро ба сокинон расонидаанд.
сокинони ноҳияи лахш муҳимияти дастуру супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистонро ба хубӣ дарк намуда талош доранд ки бо роҳи сарфаю сариштакории нерӯи барқ ҳаққи истифодаи онро низ саривақт пардохт намоянд. сарчашмаи таъмин намудани дарёҳои ҷумҳурии тоҷикистон бо об асосан ин пиряхҳо ва барфу борони ба ҳисоб меравад. мушоҳидаҳо нишон медиҳад ки имсол бениҳоят сард шудани боду ҳаво ин боиси паст шудани сатҳи оби дарёҳо гардидааст. нерӯгоҳҳои барқии ҷумҳурии тоҷикистон ки асосан обӣ мебошанд, аз ин лиҳоз моро зарур аст ки бо як дарки масъулияти баланд нерӯи барқро сарфакорона истифода барем. бо ин амали худ дар таъмини аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон бо нерӯи барқ дар ин шабу рӯз саҳми босазо гузорем. тавре таҷрибаҳои солҳои пешин собит месозад, бо фаро расидани мавсими сардӣ ва бориши барф талаботи сокинони ноҳияи лахш ба нерӯи барқ ва гармӣ меафзояд. имрӯзҳо ноҳияи лахш барфпӯш буда сардии ҳаво ва мавсими камобиро дар ин ноҳияи кӯҳистони мамлакат ки яке аз сарчашмаҳои об мебошад метавон эҳсос кард. бо мақсади таъмини эҳтиёҷоти худ сокинон дар манзилҳои истиқоматӣ печҳои гуногун насб карда дигар роҳу усулҳои муосири гармидиҳиро истифода мебаранд. ҳар як зани тоҷик, ҳар як фарди ҷомеа бояд дарк кунанд ки ҳамин масъаларо дар мадди аввал монда ба исрофгарӣ мо роҳ надиҳем. дар ноҳияи лахш бо мақсади бе мушкилот сипарӣ намудани мавсими сардӣ соҳаҳои муҳими хоҷагии халқ барои зимистонгузаронӣ пурра омода карда шуда дар баробари захираи дигар маводи сӯхт ҳамчунин 700 тонна ангишти иловагӣ захира карда шудааст. инчунин зеристгоҳҳо таъмир, хатҳои интиқолдиҳандаи нерӯи барқ иваз ва дастгоҳу таҷҳизоти муосири соҳавӣ насб карда шудааст. сари вақт омода намудани соҳаҳои иқтисодиёт ва иҷтимоиёти ноҳия барои фаъолияти мунтазам ва самарабахш дар давраи тирамоҳу зимистонҳои соли 2020-2021 дар ноҳия тамоми ташкилоту муассисаҳо аз ҷумла соҳаи маориф, фарҳанг, тандурустӣ бо ангишсанг пурра таъмин карда талаботи аҳолӣ ба ангишсанг 20 000 тоннро ташкил мекунад аз тарафи соҳибкорон пурра таъмин карда шудааст. дар маҷмӯъ талошҳои пайвастаи масъулони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи лахш ва сокинон ба он равона карда шудааст ки бо роҳи истифодаи мақсадноки нерӯи барқ ва пардохти саривақтии ҳаққи истифодаи он дар пешрафти соҳаи энергетикаи мамлакат саҳми худро гузоранд. самандар искандарзода, маъруфи абдулло, меҳрулло муродуллозода, ахбор. беморхонаи марказии шаҳри гулистон аз 5 шуъба иборат буда баъди таъмири беморхона барои ташхису табобати беморон шароити хуб фароҳам оварда шудааст. барои таъмини гармӣ дар беморхонаи марказӣ ва марказии саломатӣ системаи гармдиҳӣ ташкил ёфта ангиш захира намуданд ки ин омил дар фасли зимистон барои сарфаи нерӯи барқ мусоидат мекунад. гузориши маҳмуд аҳмадзода ва илёси бобоҷон. беморхонаи марказии шаҳри гулистон аз шӯъбаи қабул, таваллуд, ҷарроҳӣ, шӯъбаҳои таҳлилгоҳи сироятӣ ва кӯдакона иборат буда беморхона бо таҷҳизоту лавозимоти тиббӣ муҷаҳҳаз буда бо истифода аз шароити муҳайё гардида ба беморон хизмати тиббӣ расонида мешавад. дар тамоми 3 соли гузашта бо маблағгузории давлатӣ беморхона ҳамаи шӯъбаҳо аз таъмир бароварда ва шароити замони муосир мутобиқ гардонида шудааст ки ҳоло дар як рӯз то ба 100 нафар муроҷиаткунандагон оид ба ташхису табобат ва роҳҳои пешгирии бемориҳо маслиҳату машварат дода мешавад. дар айни замон дар беморхонаи марказии шаҳри гулистонамон ҳамаи шароиту ҳамаш фароҳам ҳастанд барои ташхис гузаронӣ, табобат, муоина гузаронидан, барои гузарондани ҷарроҳӣ омода мебошанд ҳама вақт. дар соли 2020 якчандто таҷҳизотҳо муҳайё карда шуданд ба намуди дастгоҳи нафасдиҳии сунъӣ ҳамаш фароҳам мебошад. дар беморхона муоинаю табобат асосан тариқи таҷҳизоти тиббӣ ба роҳ монда шудааст ки дар дақиқ муайян намудани беморӣ, пешгирию табобати саривақтӣ мусоидат менамояд. бемороне ки дар мо бистарӣ мешаванд, онҳоро вақти муолиҷа кардан ва дар аввали муолиҷа, пеш аз муолиҷа ва пас аз муолиҷа бо воситаи ташхиси ултрасадо муайян кардан мумкин ки то чанд фоиз муолиҷа пешравӣ шуда рафта истодааст дар процесси динамикаи муолиҷа. дар беморхона барои таъмини гармии ҳуҷраҳо дар фасли зимистон маркази гармидиҳӣ фаъолият мекунад. чунин системаи ягона ки аз ҷиҳати экологӣ тозиву бехатар мебошад, камхарҷу дар ҳолати мӯътадил нигоҳ доштани ҳарорати гармӣ дар ҳамаи шӯъбаҳо мусоидат мекунад.
در مرکز سلامتی شبکه کمک اولیه طبی سانیتری شهر گلستان نیز مرکز مستقل گرمیدهی تشکیل گردیده حجره‌های قبول معاینه و اتاق‌های کاری دکتران اولیوی با شرایط معیاری گرمی تامین می‌باشند و برای زمستانگذرانی از ذخیره‌های انگشت استفاده می‌برند که در تامین گرمی و صرفه نیروی برق مساعدت می‌کند. برنامه اخبار را ادامه می‌دهیم. در زمینه عملی شدن برنامه دولتی حکومت الکترونیکی با قرار حکومت جمهوری تاجیکستان تطبیق می‌گردد، تشکیلات اداره و کارخانه و مؤسسه‌های دولتی با کامپیوتر و دیگر واسطه‌های الکترونی تامین گردیده برای بلند گردیدن سطح خدمت‌رسانی، شفافیت کار و صرفه‌گردیدن وقت شرایط فراهم آورده می‌شود. در همه کارخانه‌های زیرتابع کارخانه واحد دولتی با قیدگیری مال و ملک غیر منقول کمیته دولتی اداره زمین و گیاه‌زیستی جمهوری تاجیکستان نظام الکترونی فعال بوده، حجت‌گذاری با این ترتیب عملی می‌گردد. گزارش گلچهره ستار. اوید به مسئله بررسی حجت‌های وارداتی، مراجعت شخصان واقعی و حقوقی در کارخانه طبق طلبات خدمت‌رسانی‌ها به راه مانده شده زیر نظارت قطعی قرار دارد. با نظر داشته رشد همه‌جانبه جامعه، طلبات در نزد کارخانه به قیدگیری مال و ملک غیر منقول نیز بیشتر گردیده، تقاضا می‌شود که فعالیت در سطح و صفت نو به راه مانده شود. با این مقصد در شهر فعالیت به قیدگیری مال و ملک غیر منقول، تهیه پرونده‌های زمین‌سازی و شناسنامه‌های تکنیکی بهتر گردیده، با برنامه‌های کامپیوتری در کاغذهای مخصوصی رنگه به طلبات امروزه جوابگو آماده شده ایستاده است. در بایگانی کارخانه 43613 عدد حجت موجود است که از این شماره 31476 عددش شناسنامه تکنیکی و 12137 عددش پرونده زمین‌سازی است که این حجت‌ها اسکانر شده در شکل الکترونی نگاه داشته می‌شوند. در کارخانه تمام تجهیزات‌های زمانوی نصب گردیده است و کلی کارمندان ما با این تجهیزات‌های کار فعالیت می‌برند. در کارخانه امروز با برنامه‌های سیستم اتوماتیک کننده با قیدگیری تاجیکستان که در شعبه با قیدگیری نصب گردیده است و در شعبه زمین‌سازی باشد با برنامه ارگیس و در شعبه برای قیدگیری تکنیکی باشد با برنامه ارخیکت کار فعالیت می‌نماید. این یکم نمون پیشگیری نمودن خرید فروش زمین با پررگی در وقت جاری کردن تمام برنامه از بین می‌رود و شفافیت حجت‌گذاری در سطح عالی می‌شود و از همه چیزی قیمت به انسان این وقت است، وقت صرفه می‌گردد. سالی روان کارمندان کارخانه مقدار خدمت‌رسانی‌ها را به اهالی بر زیاد اجرا نموده، مبلغ معینی را به بودجه وارد نمودند. در نتیجه گذراندن کارهای فهماندهی و تشکیل نمودن آزمون‌هایی که متخصص هوسمند می‌گردد، هم سویه دانشش بلند می‌شود، هم در محل با شهروندان درست ماهیت قانون را فهمانده تونستند و نتیجه های نظررس نویل گردیم که نقشه مالیوی کارخانه زیاده از 130% اجرا گردید و از این مبلغ که وارد گشتند زیاده از 43% مبلغ های وارد گشته به بودجت مملکت ارسال گردید. رشد با سرعت تکنیک و تکنولوژی در عصر نوین زندگی مردم را به کلی تغییر داده، مناسبت‌های جمعیتی صفتا نو را به وجود آورد. این روند به رشد تکنولوژی‌های اطلاعاتی و کمیونیکاسیونی تأثیر مثبت رسانیده، رشد این ساحه را در جهان بالا برد. در دایره برنامه الکترونی سیستم خودکاری به قیدگیری مال و ملک غیر منقول جمهوری تاجیکستان، وارد نمودن حجت‌ها از جانب کارخانه واحد دولتی به قیدگیری مال و ملک غیر منقول در 64 شهر و ناحیه خدمت‌رسانی‌ها عملی می‌گردند. در شهر ترسونزاده که 320,000 اهالی دارد، کارمندان کارخانه به شهروندان خدمت سری وقتی می‌رسانند. برتری دیگری این برنامه در آن است که شهروندان برای گرفتن این حجت اداره به اداره نگشته در یک مدت کوتاه می‌توانند حجت تصدیق کننده مالکیت را به دست دارند. روند مذکور همچنین صدیراه عمل‌های به کروپسیا مساعدت کننده می‌گردد. با نظر داشته آنکه کارخانه‌های دولتی
جمعیتی فرعی به طور خود مبلغ‌گذار فعالیت می‌نمایند، زیاد شدن حجم کار به منفعت کارخانه‌ها است. در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 17 جماعت دهات لاهور ناحیه رودکی 500 نفر خواننده در دو بست تحصیل کرده با افزایش یافتن شماره خوانندگان نرسیدن جای نشست در این مؤسسه پیش آمده بود. با استقبال 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان و با ساخته با استفاده دادن بینای ایلوگی در نزد مؤسسه تعلیمی رقم 17 برای 200 نفر خواننده در دو بست امکان فراهم آورده شد. گزارش باباکلان امینزاده. در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 17 دهات لاهور ناحیه رودکی که 500 نفر خواننده در دو بست تحصیل میکنند، با افزایش یافتن شماره خوانندگان و نرسیدن جای نشست ضرورت بنیاد 4 سیمخانه ایلوگی پیش آمد. در این 4 سیمخانه ایلوگی 200 نفر خواننده در دو بست با تحصیل فرا گرفته می شود. سیمخانه ایلوگی در نزد مؤسسه تعلیمی رقم 17 از جانب صاحبکار محلی ساخته شده مشکلات نارسایی جای نشست خوانندگان حل خود را پیدا نمود. ساخته و با استفاده داده شدن 4 صنفخانه ایلوگی در مؤسسه ما برای ما خوانندگان این مؤسسه واقعی خیلی بزرگ است. ما شاد از آن هستیم که امروز تمام شرایط ها برای تحصیل ما مهیا گشته است. ما اولا سپاسگزاری خود را به پیشوای ملت میرسانیم. جواباً به همه این غمخواری ها وعده می دهیم که مؤسسه را با بهای خوب و اعلی ختم نموده نامی بلند دانشجو را صاحب شویم و به وطن و خلق خویش صادقانه خدمت نماییم. سیمخانه‌های نو با واسطه علم آموزی موثر مجهز کرده شده، همچنین دارای دیگر انشاءات یاری‌رسا می باشد. از این اقدام سازنده حکومت جمهوری تاجیکستان آموزگاران و ساکنان اظهار منتداری نموده، در جواب به همه این غمخواری ها کوشش می نمایند که نسل نورس را در روحیه خویشتن‌شناسی و وطن‌دوستی تربیت کنند. شادی و خرسندی خوانندگان حد و کنار ندارد. چیزی که ما و شما آگاه هستیم با استقبال جشن 30 سالگی استقلال دولت جمهوری تاجیکستان در سرتاسر کشور انشاءالله کشاده ایستاده‌اند. ما اهل آموزگاران و ضرور است که بهره سویه دانش خوانندگان بلند برداشتن سهم خود را گذاریم. با استقبال 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در ناحیه رودکی آبادکاری و سازندگی برای بهتر گردیدن صفت تعلیم و تربیت با مبلغ‌گذاری حکومت جمهوری تاجیکستان و جلب صاحبکاران روز از روز گسترش پیدا می‌کند. از جمله در نزد مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 87 دهه نوروز دهات لاهور که به تامین کلی نیاز داشت، از جانب مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه رودکی بنای ایلوگی دوشانه عبارت از 10 سیمخانه برای 180 نفر خواننده در یک بست ساختمانش ادامه دارد که با ساخته با استفاده دادن بنای ایلوگی شرایط خوبی تحصیل برای خوانندگان مؤسسه مذکور فراهم آورده می شود. باباکان امیرزاده، مقصد اخبار. برنامه اخبار را ادامه می‌دهیم. بینندگان گرامی، ناحیه فیض‌آباد با موقع جغرافیاش از جهت سرزدن آفت‌های طبیعی آسیب‌پذیر بوده، همساله بر اثر بارشات فصل بهار سطح آبی دریای ایلاک بلند گردیده به خواجگی خلق ناحیه خسارات وارد می‌سازد. طبق توصیه کارشناسان، موسم مناسب آغاز کارهای ساحل مستحکم کنی دوره تیر ماه و فصل زمستان زمان کم شدن آب دریا میباشد. سر وقت برای ماندن کارهای ساحل مستحکم کنی و اجرای وظیفه‌های به عهده داشته مقامات مربوطه میتواند منزل، زمین‌های کشاورزی و انفراستراکچور راه و نقلیات را از خرابشوی امن نگاه دارد. همساله با سبب آبشوی برف، بارش باران فصل بهار سطح آب دریای ایلاک بلند شده، در نتیجه سیل فرآمده به دهه‌های نزد ساحلی ناحیه فیض‌آباد ضرر می‌رساند. با نظر داشت پیشگیری عاقبت آفت‌های طبیعی، امروز در دهه کپکریز جماعت دهاتی به نام دوستمراد علیف ناحیه فیض‌آباد کارهای ساحل بندی شروع کرده شدند. این تدبیر در دایره نقشه چاره‌بینی‌های مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه فیض‌آباد عملی کرده شده، ساکنان نیز در این کار سهم خود را گذاشتند. گذرگاهی که دهه نوبهار و با دهه کپکریز به مرکز ناحیه پیوست میکرد برای مردم خطر می آورد و با اقدام مردم دهه کپکریز، مردم دهه نوبهار، همزمان مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه فیض‌آباد، مؤسسه دولتی نگهداری راهها در ناحیه فیض‌آباد این مسئله برطرف شده ایستاده است.
дар ноҳияи файзобод ҷиҳати ба роҳ мондани корҳои соҳилбандӣ аз ҷониби муассисаи давлатии нигоҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳия техникаҳои зарурӣ сафарбар карда шудаанд. ҳоло корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ ҷараён дошта тибқи нақша бояд дар ин мавзеъ бештар аз 120 метр соҳили дарё баланд бардошта шавад. таҷрибаи солҳои гузашта нишон медиҳад ки бо сабаби ба амал омадани ҳодисаҳои табиӣ аз ҷумла сел ба хоҷагии халқи ноҳияи файзобод махсусан ба соҳаи кишоварзӣ инфрасохтори роҳу нақлиёт зарар мерасонад. айни замон корҳои соҳилбандӣ барои баландбардоштани ду тарафи кӯпруки мошингузар дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда шуда сокинони маҳаллӣ низ ҳамарӯза ба ҳашар баромада дар ин самт саҳми худро мегузоранд. ин тадбир имконият фароҳам меорад ки соҳили дарё пурқувват карда шуда ҳолатҳои рахнашавии соҳил ва ба амал омадани ҳолатҳои фавқулода то андозае пешгирӣ карда шаванд. зеро беҳуда илоҷи воқеаро пеш аз вуқӯъ нагуфтаанд. дар ноҳияи файзобод ба истиқболи сазовори ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон корҳои созандагию бунёдкорӣ вусъат дода шуда маркази ҷамоати деҳотӣ ба номи Дӯстмурод Алиев чароғон карда шудааст. тадбири мазкур дар оянда ба ободу зебо ва шабонгоҳ чароғону назаррабо гаштани маркази ҷамоат мусоидат мекунад. дар доираи вусъат бахшидани корҳои созандагӣ ҳамзамон ба сабзу хуррамгардондани муҳити атроф низ таваҷҷуҳи махсус зоҳир карда мешавад. бо ҳашари сокинон дар шафати роҳҳои автомобилгард дарахтони зиёди сояафкану ороишӣ шинонида шудааст. вусъат бахшидани ниҳолшинонӣ дар оянда имконият фароҳам меорад ки мавзеъҳои бекорхобида сабзу хуррам гардонда шаванд. Нуриддини Қурбон, мақсади мақсад аз ноҳияи Файзобод барои барномаи ахбор. ба истиқболи арзанда 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Дӯстӣ бо иштироки сокинон ва кормандони ташкилоту идораҳо корҳои сабзу хуррамгардонии муҳити зист, шинонидани ниҳолҳои ҳамешасабзу мевадиҳанда ва гулҳои рангоранг вусъат дода мешавад. ин навбат дар ҳашари дастаҷамъии ниҳолшинонӣ беш аз 300 нафар сокинони маҳал ва кормандони ташкилоту муассисаҳои ноҳиявӣ ширкат варзиданд. ҳамкорони мо дар ин мавзӯъ гузориш омода намуданд. соли равон кормандони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Дӯстӣ бахшида ба ҳифзи муҳити зисти ноҳия ва ҷамоати шаҳраку деҳот тасмим гирифтанд ки беш аз 18 000 ниҳоли ороишию ҳамешасабз, 257 000 гулу бутаҳо ва зиёда аз 3 000 ниҳолҳои мевадиҳанда ва тут шинониданд. дар даромадгоҳи ноҳия дар шафати роҳҳои Бохтар Дӯстӣ ва ҳудуди деҳот дар назар аст ки беш аз 3 000 ниҳоли мевадиҳанда шинонида шавад. мақсад аз гузарондани чунин чорабинӣ ин баланд бардоштани маърифати экологӣ мебошад ки баҳри солимии ҷомеа равона мегардад. мо ҳамин рӯз итмом гирифтем ки бо тамоми корхона ва ташкилотҳои ноҳия баромада ҳамин ниҳолшинонӣ, кабзоркунӣ, хуррамгардонии ноҳияро якҷоя 18 000 ниҳоле ки нақша дар пеши мо монда шударо шинонем. дар ин давра бо ҳисси баланди ватандӯстию масъулиятшиносии сокинони маҳал, ҷамоати шаҳраку деҳот дар маъракаи ниҳолшинонӣ ва сабзу хуррамгардонии муҳити зист иштироки фаъолона доранд. 500 анор шинондем, лави шоҳроҳи ҷамоати деҳоти деҳқонобод бо 200 дарахтҳои ҳамешасабз мо шинондем. нақши ҷавонон дар ободонии ин гӯшаи ватан назаррас мебошад. онҳо ҳар як иқдому ташаббусҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистонро самимона пазироӣ карда дар ин тозакориҳо саҳми арзанда мегузоранд. бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо иштироки васеъи ҷавонони ноҳияи Дӯстӣ имрӯз дар даромадгоҳи ноҳияи Дӯстӣ ҳашари ниҳолшинониро доир намоянд. иқлими ноҳияи Дӯстӣ барои парвариши анор хеле муфид буда, ҳар як сокини ноҳия ва кормандони ташкилоту идораҳо аз ҳисоби худ аз 10 то 25 ниҳоли анор оварда шинониданд. дар ин кор саҳми ҷамоати деҳоти Нуривахш ва ҷамоати шаҳраки 20-солагии Истиқлол назаррас мебошанд. маъракаи сабзу хуррамгардонии ниҳолшинонӣ дар ноҳияи Дӯстӣ вусъати тоза пайдо кардааст. дар баробари ниҳолшинонӣ сокинони маҳал корҳои бунёдкориро ҳам вусъат бахшида ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро бо нишондодҳои баланди меҳнатӣ истиқбол менамоянд. дар ноҳияи Темурмалик имрӯзҳо сокинон ва кормандони касбу кори гуногун ба ҳашари умумӣ баромада дар кӯчаи роҳрав гулу буттаҳо ва ниҳолони ҳамешасабзу ороишӣ мешинонанд. ҳикматулло ҳусейнзода аз ноҳияи Темурмалик гузориш медиҳад. имрӯзҳо дар ҳама шаҳрноҳиҳои мамлакат маъракаи ниҳолшинонӣ бо маром идома дорад. дар ноҳияи Темурмалики вилояти Хардон низ маъракаи ниҳолшинонӣ хуб ба роҳ монда шудааст. дар ноҳия аз ҷониби ташкилоту муассисаҳо ва хоҷагиҳо
ниҳоли дарахтони мевадиҳанда ва сояафкан шинонда мешавад. айни ҳол сокинони касбкори гуногун ба шинондани дарахтон машғуланд. тавре зимни суҳбат мудири бахши ҳифзи муҳити зисти ноҳия Файзиддин Нуров иброз дошт. имсол ният дорем ки зиёда аз 10,000 бех ниҳоли дарахтони сояафкану мевадиҳанда ва зиёда аз 4,000 гулу гулбутаҳо шинонем. то ҳозир зиёда аз 3,000 бех ниҳол шинонда шудааст. дар ин кор саҳми ҷамоати деҳотӣ ба номи Саид Момин Раҳимов низ хеле назаррас аст. дар ҷамоати мо бахшида ба сисолагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои ободонии созандагӣ тоза пайдо карда истодааст. бо ин мақсад мо тасмим гирифтем ки дар кӯчаву роҳроҳҳо 1200 бех ниҳолҳои ҳамешасабз сояафкан шинонем. ҳол зиёда аз 500 бех ниҳолҳои сояафкану ҳамешасабз ва ороишӣ шинонда шудааст. кормандони касбу кори гуногуни ноҳия дар оянда низ барои ободу зебо гардондани кӯчаҳо ва деҳот корҳои кабудизодкуниро идома дода дар беҳдошти ҳифзи муҳити зист саҳми худро мегузоранд. ҳикматулло ҳусейнзода аз ноҳияи Темурмалики вилояти Хатлон барои барномаи ахбор. идомаи ахбор. дар натиҷаи гузарондани чорабинии мақсаднок аз тарафи кормандони шуъбаи бозрасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе 150 ҳолати қоидавайронкунии ронандагони воситаҳои нақлиёти боркаш ошкор гардид. гузориши хабарнигорони мо дар ин хусус. таи солҳои охир бо иқдомҳои созанда ва бунёдкоронаи роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе як қатор лоиҳаҳои таъмиру таҷдид ва аз навсозии кӯчаву роҳҳои автомобилгарде ки фаъолияти бехатар ва бо таҳкими системаи нақлиётиро дар хиёбону кӯчаҳои пойтахт таъмин менамояд амалӣ гашта истоданд. дар баробари ин баъзе омилҳое вуҷуд доранд ки ба бармаҳал вайроншавии кӯчаву роҳҳо ва косташавии онҳо мусоидат менамоянд. ҷиҳати беҳдошт бахшидан ба ҳолати техникии кӯчаву роҳҳои автомобилгарди пойтахт ба ҳолати бехатар мувофиқ гардондан, риояи қоидаҳои боркашонии тавассути автомобилҳои боркаш, пешгирии ҳолатҳои истифодабарии нақлиётҳои ифлос, кашонидани борҳои хушхӯранда бе пардаҳои ҳимоявӣ, ифлос намудани қисми мошингарди роҳ, ба вуҷуд овардани монеаҳои сунъӣ дар қисми мошингарди роҳ, таъмин накардани мустаҳкамии бордон ва асбобҳои мустаҳкамкунанда, худсарона бе иҷозати мақомотҳои дахлдор забт намудани роҳи пиёдагузар воқеъ дар назди биноҳои сохташаванда аз тарафи баъзе ҷамъиятҳои сохтмонӣ тибқи нақшаи таҳиягардаи раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе дар кӯчаҳои пойтахт шур аз 28 декабр то кунун чорабиниҳои мақсаднок амалӣ шуда истоданд. зимни гузарондани чорабиниҳои мақсаднок аз тарафи ҳайати шахсии шуъбаи бозрасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе ва амалӣ намудани корҳои назоратӣ дар маҷмӯъ нисбат ба 150 нафар ронандагони воситаҳои нақлиёти боркашон ҷиҳати риоя накардани қоидаҳои боркашонӣ протоколҳои маъмурӣ тартиб дода шуда барои баррасӣ аз рӯи тобеият ба мақомотҳои дахлдор ирсол гардиданд. аз ҷумла кашонидани борҳои пошхӯранда ва бе пардаҳои ҳимоявӣ 60 далел, ифлос намудани қисми мошингарди роҳ ва ба вуҷуд овардани монеаи табиӣ дар роҳ 32 далел, аз шумораи умумии қоидавайронкунандагон 45 далел аз тарафи ронандагони ширкати саҳомии холдингии кушодаи барқи тоҷик, 5 далел аз тарафи ронандагони ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди сервис газ, 2 далел аз тарафи ронандагони ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Мирзои Ёр, 3 далел аз тарафи ронандагони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Гулбоғ, 3 далели дигар аз тарафи ронандагони ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Авитсена, 20 далел аз тарафи ронандагони маркази истеҳсолии гармидиҳии шаҳри Душанбе ва дигарон ошкор ва нисбаташон тибқи моддаи 322 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон протоколҳои маъмурӣ тартиб дода шудааст. дар ин раванд аз ҷумла ронандаи автомашинаи тамғаи Дулан рақами қайди давлатиаш 054 ZH 01 Ҳалимов Ёқубҷон Тағоевич, ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Дӯстии бародарон, ронандаи автомашинаи тамғаи Дулон рақами қайди давлатиаш 456 XA 03 Шомирзоев Алишер Маҳмадтоирович, ҷамъияти саҳомии пӯшидаи Тоҷик нақлиёт, ронандаи автомашинаи тамғаи Дулон рақами қайди давлатиаш 252 XT 01 Сатторов Дилшод Саидраҳмонович, ширкати саҳомии холдингии кушодаи барқи тоҷик, ронандаи автомашинаи тамғаи Дулан рақами қайди давлатиаш 036 XP 01 Содиқов Одилҷон Сайфуддинович, ширкати саҳомии холдингии кушодаи барқи тоҷик, ронандаи автомашинаи тамғаи Хова рақами қайди давлатиаш 962 XC 03 Шарипов Ҳусейн Мирзоевич, ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Хуаксин,
ронандаи автомошинаи тамғаи дулан рақами қайди давлатияш 758 ЗИ 01 Досиев Маҳмаднабӣ Нусратуллоевич ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди дӯстии бародарон ки ҳангоми кашондани борҳои пошхӯранда аз пардаҳои ҳимоявӣ истифода намебурданд боздошт гардида нисбаташон протоколҳои маъмурӣ тартиб дода шудааст. илова бар ин бар роҳбарони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Рахш Сохтмон роҳбараш Мардонов Бунёд, ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Саймоҳ роҳбараш Сайфуллоев Ғоиб Саидович, ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Марв Сохтмон роҳбараш Баҳриддин Мирзо, ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Шаҳриёр Сохтмон роҳбараш Шамшеров Аҳлиддин, ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Себистон роҳбараш Асоев Қиёмиддин амрномаҳои боздастии давлатии автомобилӣ барои ислоҳи камбудиҳои ошкор гардида супорида шуданд. раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе аз масъулини корхонаву идораҳои сохтмонӣ новобаста аз шакли моликияташон талаб менамояд ки ҳангоми амалӣ намудани интиқоли бору масолеҳи сохтмонӣ ҳамаҷониба талаботҳо ва меъёрҳои корҳои сохтмониро қатъиян риоя намоянд. чорабиниҳои мақсаднок мунтазам дар кӯчаву хиёбонҳои пойтахт идома дода мешавад. бинандаҳои гиромӣ, ин буд нашри муфассали барномаи тиловати ахбор. бароятон беҳтарин хушиҳои зиндагиро таманно дорем. саломат бошед.